Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa zainil asfiya Sayyidina Muhammadanil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahudah ila yaumil liqa amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa qala aidan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Wa qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba, au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus akhuna fillah Ustadz Sabirin, kita doakan beliau mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat, rezekinya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan mendapat keturunan yang banyak. Amin amin ya rabbal alamin. Yang ulun menghormati pula para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus tuan rumah di sini, mudah-mudahan rumahnya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, rezekinya dimudahkan Allah Subhanahu wa taala, dan anak-anak kita dan anak mereka semuanya dijadikan anak yang saleh salehah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Banyak-banyak kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala banyak nikmat. Terutama adalah nikmat umur sebagai modal kita untuk menambah-nambah kebaikan kita. Ditambah lagi diberikan kesehatan, diberikan iman, diberikan taufik hidayah, diberikan waktu luang kepada kita semuanya, sehingga dengan nikmat-nikmat yang kita sebutkan tadi kita bisa berkumpul bersilaturahim di majlis zikir as-salam ini dalam rangka kita mentakzim, membesarkan, memuliakan hari lahirnya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semuanya dimuliakan juga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebab kita memuliakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita pikirkan nih pala barataannya, kita nih hendak selamat barataannya lah, hendak selamat dunia, selamat akhirat. Yang mana kita berdoa tiap hari itu pasti hafal sudah doanya sudah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Hendak selamat di dunia, hendak selamat di akhirat. Artinya kita di dunia nyaman, di akhirat nyaman. Nyaman di dunia, rezeki ada, anak nyaman diatur, laki setia aja, dia tulak begawi kemana aja boleh kejak ke rumahnya lah. Nah itu setia ngarannya. Anak nyaman diatur, bini kerja di harimau di rumah. Jadi yang jadi harimau nya wah kelahi bilang kayak kucing marau tuh bang sudah. Nah itu berarti nya kada selamat di dunianya, masih artinya kada bahagia lagi. Di akhirat orang yang selamat itu pasti sudah masuk surga. Nah, itu nang Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Tapi untuk mendapatkan kita inilah keselamatan di dunia, keselamatan di akhirat ini perlu modal, perlu usaha. Kadang-kala kita berdoa-doa warak. Tapi jadi sebagian ulama yang paling kada usaha kita apa ya?
Kalau kita memandang sembahyang kita dulu, hendak selamat nih. Sembahyang kita nih sembahyang belang kambingan. Takkanna berduit sembahyang. Takkanna galau, parai seminggu kada sembahyangan. Sakahandak. Iyalah. Nah. Sakahandak kita sembahyang tergantung keperluan saurang. Nah, hendak mau surga nang kayak itulah. Jauh harapan gitu kalau dibanding lawan ibadah orang salafus saleh dahulu. Sembahyang kita ini sembahyang orang gigilaan. Di Hasan Basri itu sembahyang kita nih, kenapa ya? Karena kita sembahyang Allah, hanya mangkat takbir, mana kunci kendaraan yulejar, mahar ke kantong sudah, lalai sudah kita ya lah, hanya mangkat takbir. Hanya mangkat takbir sudah memeci ke kantong, aman aja kunci oh ada ya. Lalai sudah kita ngarannya kayak itu sudah. Kadang-kadang ada orang yang sembahyang nih mahayal mulai dari bahuma sampai mangatam tuntung. Allah jadi aku jual benih kemana kira-kira aja. Sampai salam langsung ke pasar lagi. Karena rencananya sudah ada di dalam sembahyang tadi itu. Nah, seapa kita ingat nyalon Allah Ta'ala dalam sembahyang, saya itu aja Tuhan memberi. Amun kita banyak lalai, jelas sembahyang kita ini hampir-hampir kada diterima Tuhan. Nah, artinya kita hendak selamat di dunia, selamat di akhirat lewat sembahyang ngalih benar. Ya lah. Lewat sedekah bang, makin nyai. Buktinya kita di masjid tuh paling banyak harga 2.000. Cilingan tuh 2.000 aja isinya. Kebanyakan harga 2.000 padahal di kantongnya harga 50, harga 100. Sebelum membuat lihat dulu mana 2.000 tadi jar. Nah. Jarang langsung mau ambil lah abang top buat. Jarang nang kayak itu ya lah. Nukar rokok ya kalah. Nih, masya Allah. Nah, ada nang hijau, nang biru, nang habang ada ya lah. Cuma membuat nang habang tuh. Dengarkan dulu. Belum habis hanya mulai nah. Apa nih untuk 2 biji kalau sudah habis nih. Nah, julungi banyak kopi. Nah jadi yang buktinya kita tuh lah di masjid tuh, di masjid kayak di mana timbai duitnya, timbai orangnya ajar. Nanti jaga 2.000, harga 5.000 paling ganalnya lah. Artinya kita ini pemalar. Ada duit harga 100, cuma angsulannya angsul 95 aja. Orang belikan di masjid mana aja cilingan tadi aja. Mencari angsul 95 aja berarti 5.000 ya. Sisanya nukar rokok, nukar nasi bungkus lah macam-macam. Gesan keperluan kita, iya. Tapi kalau untuk agama, kayak naik dulu. Itulah iman kita wah ini sudah. Yang kan artinya hendak selamat lewat sedekah, ngalih. Bahkan ada di dalam kitab Al-Jauharatul Lu'lu'iyah disebutkan bila orang tuh bala kawa bersedekah jar. Itu orang tuh telah mengalahkan 70 syaitan. Karena di batis, di tangan, di mana-mana ada syaitannya. Bila kita nih hendak bersedekah, bakalahi dulu 70 syaitan tadi itu. Jadi ujar nang guru imbah menyampaikan nang kayak itu. Kayaknya ada zamannya. Ulun guru nang sanggup mengalahkan 70 syaitan nih jar. Kena ulun mengalahkannya. Ayo jago boleh ikam bawa sedekahnya ke sini. Kan bila kita kau bersedekah itu berarti kau mengalahkan 70 syaitan. Ini jar ulama kita kayak itu. Boleh kayak sidin tadi tuh. Imbah boleh ke rumah mangkut beres sakarong. Beres sakarong. Mana syaitannya aja? No, kawah aku mangkat ya. Anda bersedekah kalanggar tadi deh. Anda belum habis kisahnya lagi, woi. Nah, belum habis lagi hanya mulai. Ya. Nah, jadi mangkut beres sakarong pian. Bah, mana setannya aja kada aja kawah mangkat nyamannya bersedekah kayak mana setan 70 tadi. Membawa sekali di Muhalawang pian ada nang bini. Nah, mahalangi nang bini di Muhalawang. Hendak kemana buah baras jar. Jadi jenang laki, aku hendak bersedekah. Aku sudah berniat-niat sudah. Lapas kada aja nang bini. Bila kada mau lapas, ku tarik di belakang. Aku sudah berniat-niat jenang laki sudah. Bu jauh na.
Kada, pokoknya bilangan kurang bukti. Itu keperluan kita tahu lebaras tuh. Ini gasan hendak nambah masak belum, ini belum lagi macam-macam. Banyaknya pengambil sedekah. Saya cangkir cukup aja sih Den. Kada aja nah. Apa? Cukup cangkir dong aja. Nah. Ayo sabar lah. Belum habis kisahnya lagi. Jadi pian. Habis itu lalu apa ngarannya? Pokoknya jenang laki aku hendak sakarong bersedekah. Aku hendak sakarong tuh kada aja namanya. Akhirnya pen beta tarikan di Muhalawang nih beta tarikan, nah beta tarikan akhirnya tahambur baras. Tahambur baras. Ayo aja nang binahan bersedekah pilihi nang tahambur tuh. Kada kon milih, kada baik lagi sudah tetap tahambur sudah. Akhirnya tulah orang menghadangi salanggaran mana orang nambah sedekah tadi itu. Lamah limbai berjalan. Ayo jago mana sedekahnya? Bawa sini sedekahnya mana? Gua minum dulu. Minum ulun nang minum maksudnya tuh nah. Nah, mana sedekahnya mana Jesiden? Ujar sinang laki-laki tadi itu. Tadi ulun guruwai sudah kau mengangkat baras sudah. Ulun hana bersedekah sakarong baras. Sudah kau mengalahkan 70 syaitan. Sekalinya mamanya syaitan yang datang. Mamanya sekali indungnya. Artinya apa ya? Bukan ibu-ibu jangan mahaya nah syaitan soko kami ini kada. Kada. Artinya apa ya? Artinya bila kita nih lah laki rajin untuk ilmu yang kalau tahu di pahala bersedekah, tahu di pahala sembahyang, tahu di pahala bebarian, tahu di pahala nih maulitan nih ya Allah karena menuntut ilmu nih. Sinang bini misalnya kada bisa umpat nuntut ilmu, ya nang kayak itu tuh kisahnya. Ngalih bersedekah. Amun nang bini pulang rajin ya sinan nuntut ilmu ya laki membuntat aja orangnya. Begantung baterai nasional ya Allah, begantung cangkir di telinga, kada bisa nuntut ilmu nih. Ojo nang bini omanya abahnya ini kan kita minggu kena karena yasinan yang di rumah nah. Berapa aja laki duitnya? 300 jan. Bah, 300 tuh makanannya gabin warai lagi jan. Kada maksudnya pian nambahi. Pian nambahi ya kan. Nah, pangannya nih bulan Maulid nih tambah bulan Maulidan sop kah makanannya apa kah makanannya. Nah, kada dobang jenang langi. Seapa duitnya saya itu kan anunya makanannya. 300 orangnya belum lagi nang yasinan ini orangnya 30 membawa anak 2 ikong yang lah sekali tuntuk membaca yasinan tahlil guru ajar maka ada nang jamaah membawa limau nipis membawa lombok kalau agangan sop makanannya kemana micik lombok nih sekalinya makanannya gabin wara sesuai duit anggaran 300 tadi itu ini ngarannya lakinya kada beilmu ngarannya. Bagasan apa kita mau kada gasan parut wara jadi tahe, tapi apabila kita bawa gasan maulitan, bawa gasan sedekah, itu bukan hanya jadi tahe aja tapi jadi pahala kena. Kita mengirim tiket pada hulu, mengirim aja orang tuh lah kita udah bisa simpanan, mengirim paket pada hulu sudah. Supaya kita kada banyak bawaan lagi. Coba pian kita hendak ke Jawa misalnya ke Jawa nih. Amun kita tak bawa buan pedagang pian ziarah nih. Pamulaan sabis saja, buliknya 2 bis. Dua sabisnya apa ya? Tilam, mau hambar, mau panci, macam-macam. Aja kita nukar barang di Jawa nih. Nang kasihan tuh kena di bandaranya nang aleh. Ba urusan nih nah. Tet ya, tertinggal panci. Tet ya. Bah salawar dalam ada cocok bajunya, ya tak pacul juga salawar. Bila babunya tinggalnya tuh Bang sudah. Ngalih urusan kakawanan yang kada babawaan sudah masuk ke dalam bandara sudah. Tapi ketika nang kita banyak babawaan tadi ini tapaluhul iran apalagi di pariksa banyak nang dibawa. Tapi ada juga pedagang nang pintarnya datang. Jadi kita kenapa biar kada baju guru aja sano 12 juta habis tadi. Mana barangnya? Sudah dikirim makan jan. Nah, dikirim makannya pada holo. Jadi bawa tas tentengan aja, tapi barang kita sampai ke Banjar, barang sudah sampai. Itu pintar ngarannya pedagang tadi nih. Amun membawa sabarataan ya di bandara tak tinggal barataan. Nah, itu maksudnya apa ya? Bila kita bersedekah, itu berarti kita mengirimkan barang pada hulu dan pasti kita banyak barang kita itu. Amun kita seini ya seini aja dalam dunia, tapi ketika kita bawa ke akhirat, wah tuh ya Tuhan nikam tuh nah satu paling gede kita lah bila bersedekah tuh 1 diganjar 10 itu paling gede ujar ulama ikhlas kada ikhlas 10
Amun ikhlas benar bisa sampai 70 sampai 7.000 kali lipatnya tuh. Asal mengirim badahulu. Nah, kita nih hendak masuk surga jalan lawan sedekah. Jauh benar harapan. Ya, jauh benar. Kenapa ya kita nih tak masuk orang nang pemalar. Wakafnya cil, jadi masjid-masjid mana-mana. Nah, kadang-kadang ben orang betaksi inilah satu timbai aja dikira duit. Makasih ya, mudah naik haji 7 kali ya. Sekali dibuka muntah wara ditimbainya. Muntah wara dikira duit sekantungan kah? Mudahan motornya tak balik ya pulang ya. Nah, kenapa ya? Ya tadi tuh Pak orang menimba. Nah kayak itu. Nah, melewat sedekah ngalih. Lalu dengan apa kita nih? Coba cari kelebihan kita apa? Maka di antara juru ulama kita paling kada kita ini cinta kepada orang yang dicintai Allah Ta'ala. Maka dengan cinta kepada orang yang dicintai Allah Ta'ala itu akan membawa cinta tadi kepada orang yang dicintai Allah. Kita telah cinta lawan wali, insya Allah kita tak kumpulan wali kita. Ya, nah? Cinta lawan Nabi Muhammad SAW pasti kita tak kumpul lawan Nabi. Nabi memadahkan sudah. Yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Dikumpulkan seseorang itu bersama orang yang dicintainya aja Nabi. Nah, kita nih orang Banjar nih lah, bertemu lawan Nabi kada suah. Ada kanang suah sini sudah. Ada suah. Ulun jujur belum lagi. Kada suah juga kita. Tapi kita ada harapan bertemu lawan Nabi Muhammad. Walaupun kita kada sakampung lawan Nabi, kada sezaman lawan Nabi, tapi kita cinta lawan Nabi Muhammad, pasti kita kena dihadangi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh tuh pala. Contoh nih, dan akan dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Walaupun kita orang biasa, hirang, awak, gigi kada besikat kadang-kadang, baju lah supiah tak balik macam-macam. Tapi orang nih katuju besar lawan, katuju lawan Nabi Muhammad nih. Bah, dicari Nabi kena orang itu. Nyata Nabi memadahkan, dikumpulkan dia Nabi lawan orang yang dicintainya. Dan dimuliakan oleh Allah Ta'ala pulang. Contoh nih lah. Nih karpet nih, Allah, karpet nih, hambal nih. Hambal ini biasa aja benda dunia, tapi bila hambal ini diandak di masjid, diandak di majelis, ya Allah, orang kadada yang hakun bersandal dan kada boleh bersandal naik. Kadang-kadang Allahu Akbar, Allah dicium orang, hambal yang ini dicium orang. Tapi ketika andaknya di atas panggung karaoke, hambal juga tuh di panggung tuh hambal. Kalau karpet juga bersandal, tahi ayam, tahi mantul, macam tahi kambing lah benak di situ. Orang bersandal naik. Ada orang mencium lah, ada dana menciumnya. Tergantung lawan siapa ini berpingkut. Tapi kalau ini berdiam di masjid, wah, coba nih naik ke masjid bersandal, pingkalong kaum morai. Nyala, kenapa ya? Sandal lepas aja, udah boleh aja. Kenapa kada boleh bersandal? Aku di karaoke bersandal. Itu lain tuh karaokean, tuh panggung. Ini masjid. Nah, hambal itu jadi dimuliakan Tuhan karena ini berdiam di masjid, berdiam di majelis, ya lah. Nah, banyu tak balik sapu orang, mau di panggung karaoke kita balik biar ada hayam behin talu kan, gak ada apa-apa di situ. Kada ada mulianya. Satu. Nah ini maksudnya orang biasa tapi dimuliakan Allah karena ini tak umpat orang mulia. Nah, yang kedua contoh ulang. Kertas. Kertas itu biasa yo. Kalau nya ditulisi koran jadi pundut kacang. Kadang-kadang gesan tisu. Kalau orang di kampung tuh biarlah bila pengantinan nih hari belum ada tisu ya kalau koran mana koran ya, kumpulakan dirabit-rabit malam pengantin tuh marabit koran aja tuh. Tak kena jadi apa ya, lipat buat dem cangkir. Ya gisan apa tuh ya? Gisan tisu. Sekali bulik pengantinan hirang muha berataan. Napa ya? Luntur tulisannya tuh luntur. Iyalah. Oh hirang. Nah aja mau nyapui. Lambat paham pian. Nah, anyar apa ngarannya imbas sudah disapui. Hirang muha kenapa ya? Nah, kenapa ya? Karena si koran tadi ini ditulis, kertas tadi ditulis si koran. Jadi dibuang orang ya lah. Nambah di koran ya lah. Nah, tapi ketika kertas tadi ditulis si Quran, nah lain sudah nilainya. Mandak diri hal. Nah, di atas kada boleh di bawah pusat. Apalagi yasinan bilang kayak main bedom, bagi yasinnya aja tepuk. Jangan sembarangan itu. Sedang mulai yasinannya sudah mana yasinannya yasin mana bagi aja. Menimbai kayak main bedom, bagi nang itu. Ada boleh itu tuh Quran itu. Yalah, ada boleh.
Ya Allah kada boleh. Iya. Jadi beradab kita. Jadi kita kenapa maka beradab yo? Karena ini mulia. Ya Allah dimuliakan. Dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala karena hadang belum habis lagi. Sabar dulu belum lagi. Pakai sabar dulu kayak polonnya. Jadi hilang ingatannya mantap deh. Nah, ini kertas itu sebenarnya benda biasa aja, tapi dia dicium orang, diandaknya di kepala kadang Allah. Bila hampas Quran apa biasanya? Nyelamat. Jadi gurunya nyelamat jam, bawa wadai isok ya. Ya paling ada gurunya dapat wadai dah Allah. Nah kenapa yang menyelamat? Hampas Quran ada nyelamat lah. Ada orang. Dan kita kada katulahan tadi Quran ada ya Allah. Tapi ketika Quran disembarangakan, wah itu bahaya itu. Kenapa ya? Karena jadi mulia kertas tadi karena disitulisi Al-Quran. Nah, jadi kayak yasinan yon. Nah, mandak yasin di kantong salawar lipis 2 kali bakantut. Apa itu ada yasin? Nah, jadi kada boleh itulah kalau di sini misalnya bila yasinan. Nih, dia Anda di mandak tuh bari hal ya kalau babental kan. Ya ada sembarangan pian. Maaf lah. Kadang-kadang ada orang mengaji Quran ya pangarnya yasinan. Kada bawatnya jadi bendak di bawah sini, Bang, sudah. Yasin ya. Nah, kada boleh itu kada menghargai. Bila kita kada memuliakan orang yang dimuliakan Allah, dihinakan orang kita, dihinakan Tuhan kita kena. Di dunia sampai ke akhirat. Kenapa aku nih bilang jana? Kenapa kayak ini aja? Padahal kakawanan sukses berataan. Mungkin seorang tuh nakatuju mahinakan orang nang dimuliakan Allah. Mahina Quran, mahina wali, mahina tuan guru. Seorang sudah kada tuan guru, mahina orang pulang. Mungkin nyai lagi. Udah gugur, tak timpa tambah, gugur kawisiha pulang. Itu maksudnya terhinakan tuh. Jauh benar ke bawahnya. Jadi hati-hati kita mahinakan orang nang dimuliakan Allah. 2. Jadi maksud Allah nambah ya. Jadi mulia kertas tadi dicium orang. Kenapa ya? Ditulis Quran tergantung apanya umpat ke mana. Yang ketiga pulang. Ini ada belum pula. Nah, terus sedikit lagi. Ini supaya kita nih bersyukur duduk di sini nih yang lah berkumpul nih. Kita nih orang bawa dosa barataan. Mungkin di rumah pian nang sariki bini kayak bakalahi ka, mungkin mbah mamulas talinga anak ka tadi. Nah, ada aja dosa-dosa, tapi ketika kita berkumpul tak kumpulan nih membawa dosa kita barataan, di situ ada orang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka insya Allah dosa-dosa kita itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kita memuliakan orang yang dimuliakan Allah taala. Jadi mulia juga. Maka orang mulia ini kadang mungkin membawa dosa. Orang tuh jadi mulia tuh karena dosanya sedikit. Kadang-kadang ada berdosa, tapi kalau kita banyak dosa pasti terhinakan sudah. Nah, yang ketiga yang jelas pulang. Pengen tahu lah anjing lah, koyok di orang Banjar, apalagi duyuk, dupan ya lah. Anjing itu najis mughalazah. Bila karena anjing kita dibasuh 7 kali, lawan tanah sekalinya. Saking kada makan anjing kada boleh, memeliharanya aja kada boleh. Bila kita orang Islam memelihara anjing, itu amal kita berkurang 1 kirat. 1 kirat itu seperti gunung Uhud sehari habis amal. Bila memelihara anjing nih, mau kada ada keperluan. Nah, tapi ada anjing yang masuk surga. Anjing Ashabul Kahfi itu ngarannya Kitmir. Mewakili seluruh anjing-anjing. Itu aja seikung masuk surga. Jadi anjing yang kayak apa aja kada ada masuk surga. Seikung aja anjing Ashabul Kahfi. Kenapa maka anjing ini masuk surga ya? Karena inya umpat. Orang buka juga. Ashabul Kahfi lari ke dalam guha umpat juga. Umpat apa? Umpat guring wara di situ. Harau masuk surga sekalinya. Kenapa ya tak umpat lawan bubuhan wali sekalinya ya lah. Jangan umpat guring wara di majelis ya lah. Nah muka itu aja guru aja berarti guringan no aja. Nah bu bantal lah pulang. Udah sengaja ngarannya. Nah artinya apa ya? Artinya Tuhan kadang memandang lagi sudah. Banyak dosa, ini pelacur, ini maling, ini macam-macam. Kada dipandang, nang dipandang Tuhan tuh ikam hakun bakumpul lawan sidin ini. Ikam hakun tak kumpulan orang-orang dimuliakan Allah Ta'ala. Si anjing ini biar luar biasa, kada ada harganya. Kita julur-julur ilatnya ya Allah. Nah, kita bila ada anjing buka kita.
Berkurang barakah tuh bila ada anjing tuh berkurang. Bahkan malaikat kada masuk ke rumah bila ada anjing tuh. Tapi ada anjing nang masuk surga nang diterima Allah Ta'ala nih. Bukan amalnya kada, nya kada beramal. Kalau anjing sembahyang di gua Hira tuh kada. Di gua nih kada beramal sembahyang kada. Apa ya? Umpat buka wara aya nama iringi sampai tertutup guanya. Guring juga sih sampai mati. Guring. Si anjing tadi nih umpat guring wara. Harus sekalinya masuk surga. Nah, ini maksudnya itulah barakah berkumpul lawan orang-orang saleh, berkumpul dengan orang-orang dimuliakan Allah Ta'ala. Insya Allah walaupun kita kada banyak besi amal, kawat tak kumpul minimal kada dalam dunia, tak kumpul di akhirat kita lawan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan ragu-ragu kita hadir di majelis-majelis seperti ini. Jangan ragu, kenapa ya? Yakin. Kenapa ya? Nih malaikat-malaikat hadir juga. Ujian Nabi kita nih terakhir sedikit lagi ya. Ma min qaumin majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarusuna bainahum illa hafathumul malaikah. Tidaklah berkumpul oleh satu kelompok manusia nih di rumah Allah, di majelis kah, di langgar kah, di masjid kah, di situ dibacakan Quran, sudah dibacakan maulid, dibacakan kitab macam-macam, illa nazalat illa hafathumul malaikah, kecuali ujian Nabi meliputi itu tempat dengan para malaikat. Apa hadirnya malaikat tuh ya? Pertama, inya menjadi saksi. Nah, apa aja Tuhan digawi buahannya situ? Tuh inya baca maulid, tuh inya baca ini, tuh inya hadir. Nah, ini diterima amalnya, ada saksi. Saksinya bukan bubuhan nang pejabat kada, bubuhan korupsi kada, saksinya malaikat. Pasti diterima Tuhan sudah, karena malaikatnya ada, karena mungkin salah. Yang kedua, tugas malaikat apa ya? Memintakan ampun. Wah, yang banyak dosa, nambahnya hutang macam-macam mudah lunas. Namun kawin mudah cepat kawin. Namun anak mudah itu duanya malaikat sesuai dengan keperluan kita. Kita kadang melihat tuh di atas lampu kipas angin tuh malaikat banyak tuh. Lihat ya ada. Dan yakin ada. Nabi Madahi kayak itu. Yang ketiga, al-hirasah. Hirasah tuh menjagai kita. Makanya ya cuma aneh bang kita ini keimanan kita ini kurang sudah, keyakinan tuh. Hati-hati corona aja. Maaf aja mau kerbuli. Di kasihannya Nabi kita hilang ke siapa yang dipercayai acil corona aja kah? Kada yakin kalau hadis Nabi malaikat hadir itu. Amulawan masker yakin benar. Nah, bilang nang siang malam bermasker sampai bau hampis masker. Kita sedikit sapui hidung, sapui lan minyak arum. Tahu ya pada bau napas seorang tuh. Ya sembahyang Allahu Akbar. Bau muntung mendatang. Nah, yakin benar lawan dokter namanya menyampaikan tuh, padahal dokter ini kan mati juga sudah. Iyalah, nang ahli-ahlinya iya juga. Kapasa sebenarnya hari tukang iwa kada ada karena corona. Sekali ke majelis, awas hati-hati corona aja. Bini datang di majelis, basuh tangan dulu aja. Umah aja nang bini aku mulai tadi basuh sudah. Nyapain apa aku sudah. Keyakinan kita hilang sudah, langkah itu sudah. Mulai dihapus surang sudah sunnah Nabi itu. Yang kedua, senyum-senyuman. Kurang jauh ini sudah. Pakai masker, senyumnya senyum tak dahulu maskernya. Ulun ada lewat pian semalam senyum. Assalamualaikum ya kok. Dikira senyum, soalnya maskernya wara tertawa. Maskernya wara. Ada sembahyang jemaah di masjid juga. Boroko sembahyang. Sakanya gambarnya no aja boroko. Wah, ya kok. Maskernya boroko. Hilang sudah. Sunnah Nabi yang senyum-senyuman. Itu berpahala pian. Wah, ini senyum pakai masker kecu. Jadi bungkar sudah. Nah, ini sunnah Nabi itu hilang tunggu di kita. Memang ada dihilangan orang sudah. Yang kedua apa lagi nih? Wah, ini dihilangan orang. Salaman. Os. Ada yang salaman, adain aja pakai siku. Apa itu? Mamin muslimah ini yaltaqiyani payatasafahani jangan kita. Tidak ada daripada orang muslim yang bertamuan kemudian bersalaman, bersalawat pulang, kecuali Allah Ta'ala ampuni, kecuali Allah Ta'ala gugurkan dosanya sebelum dia melepas tangannya. Apalagi berkuncang, guguran loh bang. Salaman kayak orang pengantinan bibinian tuh biasanya. Bebe tahayut, nih kayak apa itu? Yalah, bibinian sekali lawan lakinya, oma beregap.
lawan nang bini sedikit aja, lawi bini sama bini sakalawan lagi, ya omang ah. Orang na bersalaman itu buju-buju aja Ustaz. Nah, ini bak kuncang. Awas nah, besuk tangan besuk corona aja. Kada yakin kalau malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala yang lah, nah itu senang. Lalu di masjid kami itu mulai dahulu para hambal sudah. Mulai dahulu sudah bersalaman sudah. Jangan masih orang mandi sudah bersih berwudu sudah. Ini yakin kita lawan Allah taala itu sudah. Nanti mau mati ya takdir berarti ya Allah. Nah, hilang sudah nangka itu sudah. Istawu supakum ya, rapikan saf, jaga jarak ya. Apa nama rapikan saf, jaga jaraknya pulang. Maka jaraknya genal bana sebiji karame cak genal bana. Nah, sekali gitu Bang sudah. Umamun Nabi inilah hidup nih kayak apakah? Sakit Masya Allah. Kenapa? Maka kayak itu. Nih, kan menjadi hadis Nabi istawu bila kita rapi saf. Hati kita sama jaraknya, kemudian ini Allah akan menjadikan hati kita bersatu, kita sejamaah itu bersatu. Wah ini pian ulun lihat banyak mandangan panitia masjid bermusuhan sudah. Bendahara lawan ketua bermusuh, ada ke masjid lagi sudah. Wah ini sudah. Ada bersalaman 6 bulan kada bersalaman. Si ketuanya pulang takutan corona tidak Bang sudah. Udah tulis sertifikat dijual masjid dia. Ada lagi. Ini jalan pemaulitan kapian di masjid pemaulitan tahu guru nama awang lagi nah aja. Jaka tua kada usah aja, jangan kada usah. Nah kayak itu Bang sudah. Nang lain hendak bana bacaan raminya orang batarbangan, lain tarbang tuh ada batarbangan pemaulitan. Seorang nah takutan ada Bang sudah. Soalnya garing juga orangnya. Sama aja tujuan mun Allah menghendaki di mana kah? Aku udah bani pesawat kalau gugur pesawatnya jar. Sakanya seorang diguguri pesawat. Mati juga sekalinya. Mun Allah menghendaki di mana kah? Aku jaga di wani kapal laut aku tinggalan makanya di sumur seorang mati. Rat mandi tak cabur. Gugur dalam sumur nang wisis itu kayaknya matinya. Sama jadi banyu juga. Nah, artinya apa? Yuk kita kada usah kita kuatkan keyakinan Allah Subhanahu wa taala, janji Allah, janji Rasulullah itu yang kita pegangi bujur-bujur. Kasihan Nabi kita sampaikan sudah. Sakanya ada nang sampai. Wah ini ada pian. Dulu lah bila hari Jumat tuh sunyi pom bensin. Wah ini antrian malangsir. Kenapa aja kita hari Jumat corona gero aja. Kada sembahyang Jumat sembahyang ini kada sembahyangan. Kenapa maka ada sembahyang Jumat? Ada yang menjamin sudah jar boleh aja kada sembahyangnya. Menanggung dosanya pula. Nah, jadi maksudnya apa ya? Syukur kita lawan Allah Subhanahu wa taala bila kita nilah mau terkumpul orang-orang baik, nang dibaca salawat, nang dibaca manakib wali, nang dibaca sirah Nabi Muhammad SAW, pasti di situ rahmat turun lawan orang nang hadir. Dan bila kita dapat rahmat, pacangan nyaman dunia akhirat. Walaupun kita dalam dunia seadanya, tapi Allah Taala beri ketenangan hidup kita. Illa hafathumul malaikat, meliputi para malaikat di situ. Wa nazal alaihi kemudian wa ghasyirumur rahmah, Allah tuangi rahmat di situ. Nah apalagi wa nazal alaihimus sakinah, diturun Tuhan sakinah ketenangan, lain sakinah ketenangan jiwa, asa nyaman walaupun bini pamamayan tapi mau aja bila hendak memacul salawat alhamdulillah tenang hatinya lah. Walaupun seadanya itu tenang juga mun sudah pian begembok 2 lapis gemboknya. Apalagi ya gurung di masjid itu nah basi surangan tumbuhan huban bila kada membuat duit 500 jangan boleh ke rumah aja kada lawas isoknya pengumuman dilanggar innalillah mati sidin. Kenapa ya ini Bang nah kada ada ketenangan hidup rajaki asa ngalih padahal pian napa aja bila kita diberi ketenangan kada kawa 1 kilo nukar bawang setengah kada kawa setengah saperapat. Ini mulai nasi goreng kenapa banyak bawangnya dahulu lagi belum corona. Wah ini saya biji cukup supaya napa ya yang penting ada rasanya rasa bawang barang sedikit. Ini harus nang sa itu alatnya akhirnya laki pusing na sehari habis 1 kilo bawang kenapa tahu kalau lu ketujuh makan bawang tahu ini musim corona ngalihin cari duit mulai tahu lain tuh. Misalnya tuh nang kayak itu tuh diimit-imit tayang lah nah yang penting hati senang kawa sembahyang kawa ke majelis itu sudah luar biasa. Maka insya Allah bila kita ketujuh ke majelis ta'lim itu biar ya tadi dilindungi para malaikat, diberkahi Allah, dituruni rahmat, kemudian pasti diberi Tuhan ketenangan. Orang ya bukan orang majelis tuh ada bisi masalah banyak kayak cuma ada jalan keluarnya, jalan dapur. Nah ada orang tuh lah mau pusing rojolong kada ada jalannya aja kada diberi Tuhan jalan
Kita tuh ada juga kalau misalnya Ustaz misalnya tertawa-tawa pada di hati ada juga, cuma alhamdulillah tenang aja mikirakan. Nah itu ngarannya ketenangan jiwa tadi itu. Nang asli tenang tuh ini di dalam surga. Nah itulah diantar sedikit wasiat atau tausiah kita pada malam hari ini. Kita mengisi kisah Maulid Nabi ini sampai jam 12 kali jadi makanan kita. Nah itu saja mungkin dapat sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia selamat akhirat, dan akan berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin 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 ya rabbal alamin. Abdul Zikri fa'alam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah